Pensé que robarle a un ciego sería fácil, como quitarle el caramelo a un niño desarmado. Pero cuando mis dedos rozaron su bastón en esa plaza de Madrid, algo en su voz quebrada me detuvo en seco. No lo hagas, hijo, murmuró, y en ese instante, su ceguera vio más profundo en mi alma que mis propios ojos. Me llamo Francisco, tengo 28 años y vivo en las entrañas de Lavapiés, donde el olor a kebab y desesperación se mezcla en el aire denso de la tarde. Soy gay, lo supe desde que era un crío correteando por los callejones estrechos, robando miradas a los chicos del barrio en lugar de pelotas de fútbol raídas. Pero en esta ciudad, ser yo mismo es un lujo que no me puedo permitir, un capricho que se paga con miradas torcidas y puertas cerradas. Mi familia, católicos de pura cepa con rosarios colgados en cada pared, me echó cuando confesé mi pecado en una cena familiar que olía a estofado y a hipocresía. Eres una vergüenza para el apellido, dijo mi padre, su voz como un martillo en el yunque de mi pecho, y mi madre solo lloró en silencio, como si yo fuera el culpable de su cruz invisible, limpiándose las manos en el delantal manchado. Ahora sobrevivo como puedo, pedaleando en una bicicleta oxidada por las cuestas de la vida. Camarero en un bar cutre por las noches, sirviendo cañas a borrachos que me tocan el culo y se ríen de mis modales de marica, y de día. Bueno, de día busco atajos en las sombras de la Gran Vía, donde los turistas dejan caer carteras como migajas. No soy un ladrón nato, con guantes negros y corazón de hielo, pero el hambre aprieta como un puño en el estómago, y las facturas no esperan a que el orgullo se recomponga ni a que el sol vuelva a salir sin nubes de deudas. Ese día, el sol de julio quemaba las aceras de la Plaza Mayor como un hierro al rojo, turistas con cámaras colgadas al cuello y sonrisas falsas por todas partes, posando frente a los relojes como si el tiempo se detuviera para ellos. Vi a Carlos antes de que él me viera a mí irónico, ¿no? Sentado en un banco de madera astillada, bastón blanco apoyado en las rodillas flacas, gafas oscuras cubriendo ojos que ya no veían el caos de la ciudad. Parecía inofensivo, solo en medio del bullicio, con una chaqueta raída que olía a tabaco viejo y a soledad acumulada, perfecto para un carterista como yo, que calculaba ya el peso de su cartera en mi bolsillo. Me acerqué con el corazón latiendo como un tambor flamenco en las venas, el sudor perlando mi frente bajo la gorra calada. Disculpe, señor, ¿necesita ayuda para cruzar?, mentí con la voz más suave que pude sacar, extendiendo la mano temblorosa hacia el bulto en su bolsillo interior, donde el cuero gastado prometía alivio temporal. Él giró la cabeza lentamente, como si oliera mi mentira en el aire caliente, su nariz aguileña captando el hedor de mi desesperación. ¿Ayuda, dices? Todos la necesitamos, muchacho, pero pocos la piden sin esperar un precio. Su voz era ronca, como grava crujiendo bajo botas en un callejón desierto, y algo en ella, una calma áspera, sin piedad falsa, me erizó la piel de los brazos, deteniendo mis dedos a centímetros del objetivo. Dudé, solo un segundo que se estiró como goma, pero fue suficiente para que él sonriera levemente, una grieta en su rostro surcado por arrugas como mapas de batallas perdidas. Siéntate un rato. El sol quema como el infierno, y las sombras mienten más que los hombres. No sé por qué obedecí, quizás porque en sus palabras no había juicio ni lástima, solo una calma que Madrid no me había regalado en años de codazos y rechazos. Me senté a su lado en el banco caliente, el bastón blanco entre nosotros como una barrera invisible, un testigo mudo de mi fracaso ético. Me contó que se llamaba Carlos, 72 años bien llevados a la fuerza, viudo desde hace una década larga en la que el tiempo se había vuelto un enemigo sordo. Mi mujer se llevó la luz del todo, y los médicos lo demás con sus jeringas y diagnósticos fríos, dijo, riendo seco como un trago de orujo en ayunas. Yo asentí, aunque él no pudiera verme el gesto torpe, y por primera vez en mucho tiempo, hablé sin filtros ni máscaras, las palabras saliendo como vino viejo de una barrica rota. Le conté de mi barrio polvoriento, de las noches en que el rechazo de mi familia me ahogaba más que el humo denso de los porros compartidos en portales húmedos, de cómo el amor para mí era un puñetazo en el estómago disfrazado de beso. Hablamos durante horas, o eso me pareció en el vértigo del calor, el tiempo diluyéndose como hielo en un cubata bajo el sol implacable, y mi plan de robo se evaporó como el sudor en mi frente curtida, dejando solo un residuo pegajoso de vergüenza. Cuando el sol bajó perezoso hacia los tejados, tiñendo la plaza de un naranja sucio, él se levantó con esfuerzo, apoyándose en el bastón. Vuelve mañana, Francisco. La plaza necesita testigos de verdad, no ladrones de pacotilla. Y yo volví. Día tras día,
como un tonto enganchado a una rutina que no pedí ni merecía, atraído por el imán de su voz que desarmaba mis defensas sin esfuerzo. Pero la vida no es un banco eterno en la plaza, ni Madrid un cuento de hadas para perdedores como yo. Esa misma noche, mi casero llamó desde el teléfono fijo que chirriaba como un gato en celo, exigiendo el alquiler atrasado con voz de verdugo. O pagas mañana o te echo a la calle con tus trapos de maricón, ¿entendido? Las palabras dolieron más que cualquier golpe evitado en una riña de bar, un eco del desprecio familiar que aún resonaba en mis huesos. Me miré en el espejo roto del baño comunal, ojos hundidos en ojeras como pozos negros, barba descuidada roñosa como mi alma. Un hombre roto fingiendo fuerza con una sonrisa que no convencía ni a las ratas del edificio. Al día siguiente, en la plaza ahora familiar, vi a Carlos con una sonrisa más amplia, surcos profundos alrededor de los labios. Traje algo para ti, por las molestias, dijo, extendiendo un sobre amarillento con dedos nudosos. Dentro, un fajo de billetes arrugados, lo justo para un mes de respiro. No es caridad de viejo tonto, es pago por compañía decente, algo que esta ciudad escasea. Acepté, avergonzado hasta la médula pero vivo por primera vez en meses. El papel crujiente quemándome las palmas como un pacto con el diablo disfrazado de ángel ciego. Así empezó lo impensable, yo, el ladrón fallido con manos manchadas de intenciones sucias, convirtiéndome en el guardián improvisado de un ciego que veía demasiado. Paseábamos por las venas de Madrid el Retiro con sus árboles centenarios susurrando secretos, la Gran Vía bullendo de nians y prisas, él guiándome a mí con historias crudas de la posguerra, de amores prohibidos en sótanos franquistas donde el miedo olía a humedad y a besos robados. El amor no ve colores ni formas, Francisco. Solo siente el pulso, el latido que no miente, me decía, y sus palabras se clavaban en mí como espinas dulces, despertando demonios que creía dormidos bajo capas de cinismo y gin barato. Porque yo había amado, o creído amar, a un chico llamado Javier, de ojos verdes como el manzanares en primavera, que me dejó tirado en un portal de Malasaña por ser demasiado yo, demasiado jodidamente honesto. Desde entonces, el sexo se volvió transaccional, cuerpos anónimos en saunas oscuras del centro, piel sudorosa y gemidos mecánicos, nunca almas entrelazadas ni promesas al amanecer. Con Carlos, era diferente, un territorio virgen y aterrador. No era atracción carnal al principio, no esos fuegos que queman rápido, era respeto puro, algo que no sabía que necesitaba como el aire, un bálsamo en las heridas abiertas por años de ser el otro, en una ciudad que finge tolerancia pero escupe veneno. Pero las sombras crecían lentas, inexorables, como la niebla del río en mañanas frías. Mi exjefe del bar me despidió una semana después por llegar tarde con excusas de mierda, código para no encajas en mi antro hetero, marica. Los amigos del barrio, esos compadres de juergas y cervezas calientes, empezaron a murmurar en corrillos, ese Francisco anda con un viejo raro, que pinta. Y en mi cuchitril solo, las noches se llenaban de dudas que rabiaban como ratas en el techo, ¿quién coño era yo sin mi armadura de cinismo afilado? Un hijo pródigo esperando un perdón que nunca vendría, o un hombre destinado a la soledad perpetua, con el corazón como un bar vacío a las 5 de la mañana. La presión montaba, lenta e implacable como la marea subiendo por el cauce seco del Manzanares, ahogando poco a poco lo poco que quedaba de mí. Carlos notaba mi tensión en el aire, en el paso irregular de mis botas. Habla, hijo. La ceguera afina el oído más que cualquier vista, me pinchaba con esa voz que desarmaba murallas. Le conté todo en un arrebato, un torrente de palabras amargas, la familia que me escupió como sobra, Javier que me dejó hueco, el vacío que me carcomía como ácido en las entrañas. Él escuchó sin interrumpir, su cabeza ladeada como un sabueso olfateando verdades, y al final, solo dijo 4 palabras que pesaron como plomo: el dolor es el precio de sentir. Paga, y serás libre. Pero la libertad cuesta cara en euros y en lágrimas. Y Madrid no perdona deudas pendientes ni corazones endeudados. Un día cualquiera, caminando por el Retiro donde los patos graznaban indiferentes, él tropezó en una raíz traicionera, el bastón resbalando en hojas húmedas. Lo sostuve por instinto, su cuerpo frágil presionado contra el mío en un equilibrio precario. Y por un segundo eterno, el mundo se detuvo en seco, el bullicio de la ciudad un eco lejano. Su mano en mi hombro, cálida y confiada a pesar de todo, tembló levemente. Gracias, Francisco. No todos los apoyos son firmes. En ese toque accidental, algo se rompió dentro de mí como cristal fino bajo el pie.
Lágrimas calientes que no sabía que tenía reservadas, rodando silenciosas por mis mejillas. No era lástima barata, no esa mierda condescendiente, era reconocimiento puro. Dos almas perdidas chocando en una ciudad que devora a los débiles sin masticar, dejando solo huesos limpios. Pero el destino es un cabrón sádico, siempre acechando con una sonrisa torcida. Esa misma noche, mi móvil vibró en la oscuridad del piso, el número de mi hermana parpadeando como una mala noticia. Papá está enfermo grave, Fran. Vuelve a casa antes de que sea tarde. ¿Casa? La palabra quemaba en la lengua como bilis, evocando brazos que me habían rechazado como a un perro sarnoso. ¿Volver a qué infierno? ¿A los crucifijos que juzgaban mi cama vacía? Carlos, al teléfono al día siguiente, me urgió con voz firme: ve, hijo. El perdón empieza con un paso torpe, pero es el único que cuenta. Fui, con el corazón en un puño apretado, el billete de cercanías arrugado en el bolsillo como un mapa al abismo. La casa familiar en las afueras de Madrid era un mausoleo polvoriento de crucifijos dorados y silencios espesos como humo de vela apagada. Mi padre, postrado en la cama con tubos serpenteando como venas falsas, me miró como a un fantasma resucitado del pecado. «¿Has cambiado, muchacho? Ya no eres el niño que corrías», murmuró, su voz un hilo rasgado. Mi madre sollozó en la cocina, el delantal ahora gris por los años, oliendo a sopa recalentada y a arrepentimientos no dichos. Hablamos, o intentamos hablar en ese ritual incómodo de pausas y miradas bajas. «Perdóname por ser quien soy», dije, la voz quebrada como un plato roto. Él negó con la cabeza lenta, ojos nublados por más que la enfermedad. «Perdóname tú a mí, por no verte antes». Fue un bálsamo amargo, tibio como té frío, pero real al fin, un puente frágil sobre el abismo de años perdidos. De vuelta en la capital, con el regusto a cierre a medias en la boca, conté todo a Carlos en la plaza, el sol ahora más suave filtrándose entre nubes. Él sonrió, esa grieta sabia en su rostro. «La familia es el primer infierno que pisamos, Francisco, y el último paraíso si no nos quemamos antes». Nuestros paseos se profundizaron entonces, volviéndose ríos de confesiones. Él hablaba de su juventud enterrada, de un amor secreto con un compañero de mili en barracones húmedos, besos robados bajo mantas que olían a sudor y a miedo al pelotón de ejecución moral. «Era gay como tú, hijo, pero lo negué hasta que la muerte de mi mujer me liberó de la farsa». Su confesión me golpeó como un uppercut en el plexo, robándome el aire. No estaba solo en esta danza loca de identidades ocultas. Él, el ciego con bastón, había visto o sentido mi verdad antes que yo mismo. En esa plaza donde todo comenzó con un intento de robo fallido. La intimidad creció entonces, no de golpe carnal, sino del alma, tejida en hilos finos de confidencias compartidas. Comíamos bocadillos de calamares en tabernas ruidosas de la Latina. Reíamos en parques donde los niños jugaban ajenos a nuestras sombras, y por momentos, Madrid parecía menos enemiga, más un escenario para nuestra quieta rebelión. Pero la sociedad acecha siempre, como un lobo en las periferias. Un día en la Gran Vía, abarrotada de transeúntes apresurados, un grupo de jóvenes con camisetas de fútbol nos abucheó desde la acera, cervezas en mano, friki y maricón. «¡Idos a vuestra cueva!». Carlos apretó mi mano con fuerza inesperada, su piel áspera contra la mía. «Ignóralos, Francisco. Son ciegos de verdad, voluntarios en su oscuridad». Pero el veneno calaba hondo, filtrándose en las grietas de mi autoestima ya frágil. Internamente, yo hervía a fuego lento, un caldero de rabia contenida. El rechazo familiar sanaba a medias, como una herida cosida con hilo flojo. El de la calle avivaba fuegos antiguos, haciendo que las noches de insomnio se multiplicaran. Fumando cigarrillos en el balcón minúsculo, preguntándome si valía la pena esta vida a medias. Este amor platónico por un hombre que era más padre que amante. Carlos se convirtió en mi ancla involuntaria, pero las anclas pesan, hunden si no se manejan con cuidado. Él enfermó levemente esa semana, un resfriado traicionero que lo dejó tosiendo en la cama. Y yo velé su sueño febril, limpiando sudor con paños húmedos, sirviendo sopa de fideos que humeaba como mis pensamientos. «No mereces esto, Carlos, un inválido en tu propia piel», le dije en un arranque de honestidad cruda. Él tomó mi mano, ojos cerrados pero videntes en su tacto. «Merezco tu honestidad, hijo. Eso basta para iluminar la noche». La densa niebla de la rutina se espesaba día a día, envolviéndonos en una bruma de dependencias no dichas.
Mi trabajo precario en el bar empeoró. Turnos dobles que me dejaban con las piernas como plomo y propinas escasas como la lluvia en agosto. Carlos ofrecía más dinero del sobre, pero yo rechazaba con la voz ronca de orgullo herido. No soy tu puta disfrazada de amigo, espetaba, y él reía suave, sin ofensa. Eres mi amigo, Francisco. Punto final. Amigo. La palabra dolía por su pureza inocente, por lo que prometía y lo que negaba en el mismo aliento. Entonces vino el primer quiebre real, un eco del pasado irrumpiendo como un ladrón en la noche. Encontré a Javier en un bar cutre de Chueca, el barrio rosa donde las luces neón parpadean promesas falsas. Borracho hasta las cejas, con ojos inyectados en nostalgia barata, me besó en la nuca, susurrando arrepentimientos calientes contra mi oreja. Te extraño, Fran, joder, te extraño como al aire. Lo rechacé con un empujón, el corazón latiendo traidor, pero el eco de su toque duró días, un fantasma en mi piel. Se lo conté a Carlos en un paseo por el botánico, plantas exóticas susurrando juicios. Él escuchó, bastón golpeando tierra húmeda, y solo dijo, el pasado es un ladrón disfrazado. No dejes que robe tu presente, que ya es tuyo por derecho. Pero el pasado robó de todos modos, implacable. Mi padre murió esa semana, un colapso silencioso en la cama familiar, el teléfono sonando como un veredicto final. El funeral fue un ritual de hipocresía pura, tíos con corbatas negras rezando avemarías mecánicas, primos fingiendo duelo con lágrimas de cocodrilo, yo al fondo de la iglesia, invisible como siempre, el olor a incienso quemándome la garganta. Mi madre me abrazó al final, huesuda y frágil. Quédate, hijo. Por favor. No pude. El lazo estaba cortado, y Madrid lo Carlos me llamaba con voz más fuerte. De regreso, exhausto y hueco, encontré a Carlos en la plaza de siempre, solo bajo el sol poniente, vulnerable como un niño perdido. Te esperé, como prometí, dijo, y lo abracé allí mismo, en público, su cabeza cana en mi hombro, mi mano en su espalda encorvada. No era piedad, era necesidad mutua, dos náufragos aferrándose en la tormenta. Esa noche, en su piso modesto de Malasaña, con paredes desconchadas y olor a libros viejos, dormí en su sofá deshilachado. Hablamos hasta el amanecer gris, de amores perdidos que duelen como amputaciones, de identidades robadas por el miedo social, el café enfriándose en tazas agrietadas. Al día siguiente, el mundo conspiró contra nuestra frágil paz. Mi casero, ese cerdo con bigote grasiento, me echó por fin del cuchitril, cajas de cartón en la acera bajo una lluvia torrencial que lavaba pecados pero no deudas. Llamé a Carlos desde una cabina mojada, voz ahogada en sollozos. Ven, hijo. Hay sitio para dos en esta ruina, dijo, y me instalé temporalmente, un esladrón en la casa de su casi víctima, ironía cruel que nos hacía reír entre dientes. Allí, las paredes susurraban secretos propios, fotos en blanco y negro de su esposa sonriente, pero también un cajón polvoriento con cartas amarillentas, dirigidas a un tal Miguel con letra temblorosa. Las leía escondidas una noche de insomnio, ardiendo de curiosidad prohibida, amores juveniles prohibidos en la España de Franco, besos en huertos oscuros terminados en tragedia y exilio emocional. Lágrimas calientes en mis ojos, saladas como el mar que nunca visité. Carlos entró sigiloso, bastón en mano. ¿Sabes, verdad? Todos cargamos cruces que pesan más que el plomo. Asentí, avergonzado, y él solo suspiró, sentándose a mi lado en la penumbra. Desde entonces, nuestra relación se volvió frágil como cristal fino bajo presión invisible, paseos tensos por calles conocidas, silencios pesados como humo. Él tosía más, el resfriado persistiendo como un invitado no deseado, y yo buscaba trabajo en portales online que rechazaban mi currículum por no encajar en el perfil. La ciudad nos masticaba despacio, saboreando nuestra carne. Un atardecer dorado en el templo de Devot, con el Nilo falso lamiendo piedras antiguas, él confesó lo que flotaba en el aire: te quiero, Francisco. No como a un hijo perdido, sino como a un igual en esta danza loca. El sol se hundió lento en el horizonte, y mi corazón con él, un nudo de pánico y anhelo. ¿Amor verdadero? ¿Entre un joven roto por la vida y un viejo ciego por el tiempo? Rechacé con voz temblorosa: no puedo, Carlos. Eres todo para mí, pero esto. Soy ciego, no muerto ni indiferente, cortó, voz ronca de frustración contenida. Silencio cayó como cortina,
heridas abiertas sangrando en la brisa del río. La noche trajo tormenta literal, truenos retumbando sobre tejados, y nosotros discutimos en el piso, voces elevadas como olas. Me usas como muleta emocional, joder, grité, puños cerrados. Y tú me ves como salvador de tus miserias, replicó, bastón golpeando el suelo de madera. Puertas azotadas, yo en la calle bajo la lluvia que empapaba hasta los huesos, corriendo a un bar sórdido donde ahogué la rabia en gin tonics amargos. Un desconocido me tocó en la barra, oferta fácil de olvido temporal, acepté. Sexo vacío y mecánico en un baño sucio que olía a orín y a arrepentimiento. Mañana, la culpa me despertó con resaca moral, un peso en el pecho. Volví arrastrando pies, arrepentido hasta la náusea. Carlos esperó en la puerta, sin reproches, solo brazos abiertos. El amor duele porque es real, no porque mienta. Reconstruimos despacio, ladrillo a ladrillo, pero el clímax se acercaba sigiloso, inevitable como el metro rugiendo en las profundidades. La presión interna crecía como una olla a presión en mi pecho apretado, silbando advertencias que ignoraba por miedo a explotar. Madrid, con su bullicio constante de claxones y pasos apresurados, su mezcla tóxica de glamour superficial y miseria cruda en cada esquina, se convertía en el escenario perfecto para mi implosión lenta. Carlos y yo, dos marginados cosidos por hilos frágiles, navegábamos un mar agitado de emociones contenidas, olas que lamían pero no rompían aún. Él, con su ceguera que lo aislaba del mundo visual de colores falsos pero lo conectaba al mío emocional, profundo y herido, yo, con mi sexualidad que me hacía invisible en los ojos indiferentes de la mayoría, pero hipervisible en los juicios afilados como navajas de los intolerantes. Los días se volvían rutina asfixiante, mañanas de café negro en su cocina estrecha, donde el aroma amargo de las tostadas quemadas se mezclaba con sus historias de juventud, contadas con voz que crujía como páginas viejas. En los 40, Francisco, el amor era un crimen capital, punible con el paredón o el exilio interior. Miguel y yo nos veíamos en las sombras espesas de los huertos de Aranjuez, robando besos febriles como yo intenté robarte a ti en esa plaza maldita. Sus palabras me transportaban a un Madrid fantasma, de posguerra gris donde el hambre no era solo de pan, y me hacían sentir en su oscuridad voluntaria mi propia lucha encarnizada. Pero la ternura traía espinas ocultas, punzantes. Cada toque accidental, su mano nudosa en mi brazo guiándome por el metro abarrotado, mi hombro sosteniendo su peso en escaleras eternas de granito, despertaba en mí un conflicto brutal. ¿Un torbellino de guerra deseo crudo? ¿Gratitud disfrazada? ¿O solo el vacío abismal de mi alma fingiendo conexión para no desmoronarse? La sociedad, esa bestia indiferente con colmillos de prejuicio, no ayudaba en absoluto. En el mercado de San Miguel, con sus puestos repletos de jamón y mariscos que brillaban bajo luces LED, los vendedores chismosos nos miraban de reojo, lenguas afiladas murmurando detrás de mostradores. El viejo chocho y el chaval listillo, qué pareja más rara, Carlos lo ignoraba con maestría, bastón golpeando azulejos como un metrónomo de indiferencia, pero yo lo absorbía todo como una esponja sedienta, alimentando la inseguridad que me roía las entrañas como ácido. Una tarde calurosa en el Prado, rodeados de turistas flasando cámaras, describí para él las meninas con voz entrecortada. Velázquez pinta reyes pomposos en salones de oro, pero esconde sirvientes en las sombras profundas, como nosotros en esta ciudad de fachadas. El río bajo, un sonido ronco que vibró en mi pecho. Somos los sirvientes de nuestras verdades ocultas, Francisco, y eso nos hace reyes en la oscuridad. Pero esa noche, solo en la cama prestada que crujía como mis dudas, me masturbé pensando en él, en su voz ronca guiando mis manos invisibles, y el orgasmo llegó traicionero, seguido de náuseas de culpa que me revolvieron el estómago. ¿Qué clase de monstruo era yo, excitado por la vulnerabilidad ajena, por un hombre que confiaba en mí como en un lazarillo ciego? El trabajo llegó por pura casualidad, precario como todo en mi vida. Repartidor en bicicleta por las cuestas empinadas de Chamberí, pedaleando furiosamente contra el viento caliente, esquivando turistas despistados y entregando paquetes que olían a vidas ajenas, a cenas familiares y secretos envueltos en papel marrón. Dinero suficiente para un colchón raído y un plato de lentejas al día, pero no para recuperar la dignidad perdida en callejones. Carlos insistía en ayudar, extendiendo billetes con insistencia paternal. Toma esto, no seas terco. Rechazaba con la voz ronca de orgullo herido, no soy tu Kepman, Carlos, un gigoló de salón para viejos solos.
Tensiones menores escalaban como chispas en pólvora seca, él dejaba platos sucios en el fregadero, acumulando como resentimientos, yo ponía música alta, flamenco desgarrado a todo volumen para ahogar los pensamientos que me taladraban el cráneo. Pequeños roces que ocultaban el volcán dormido, listo para erupción. Entonces, el secreto de Carlos salió a flote de forma inesperada, como un cadáver en el río. Una visita sorpresa de su sobrina Elena, una mujer de 50 inviernos con maquillaje impecable y juicio afilado como un bisturí, irrumpió en el piso una mañana de sábado. «Tío, ¿quién demonios es este niñato?» «¿Tú nuevo cuidador o qué?», y preguntó, la pausa cargada de insinuación venenosa, ojos escaneando el desorden como un detector de mentiras. Carlos la cortó seco, voz firme, «Mi amigo, Francisco». Punto y aparte. Pero Elena, curiosa como un cuervo, husmeó en cajones, encontrando las cartas amarillentas de Miguel escondidas bajo camisas. «Dios mío, tío. ¿Eras tú? ¿Eso? ¿Gay de closet?» Él asintió tranquilo, sin drama, como quien confiesa preferir el café sin azúcar. «Sí, lo fui en la sombra, y lo soy a la luz que me queda». Silencio sepulcral cayó, roto solo por el tic-tac de un reloj viejo. Ella salió furiosa, tacones martilleando el parquet, prometiendo hablar con la familia entera. «Esto es una vergüenza». El backlash llegó rápido como un vendaval, llamadas de primos lejanos desde pueblos olvidados. «No manches la memoria de la tía con tus vicios de viejo verde, Carlos». Él, herido pero estoico como un roble torcido, me dijo esa noche, voz temblando levemente. «La verdad libera el alma, pero duele como el demonio en las carnes». Yo, furioso como un toro en la plaza de toros, quise confrontar a esos fantasmas telefónicos. Gritarles mi rabia acumulada. «Déjalos, hijo. Son ciegos voluntarios, eligiendo su noche eterna». Pero el daño estaba hecho, profundo como una grieta en la tierra. Carlos se retiró en su caparazón, menos salidas al mundo hostil, más tiempo hundido en su sillón desfondado, tocando un viejo laúd que gemía lamentos flamencos en la penumbra. Mi propia familia resurgía como un fantasma no enterrado, acechando en llamadas esporádicas. Mi hermana, voz entrecortada por el llanto, llamó una tarde: «Mamá quiere verte, Fran. Dice que papá te perdonó en su lecho de muerte», con una sonrisa. Fui, con reservas como murallas, el tren traqueteando mis nervios. La casa olía a incienso rancio y arrepentimientos cocinados a fuego lento. Mamá, frágil como porcelana agrietada, me abrazó en la puerta, huesos salientes bajo el jersey. «Vuelve, hijo mío. Eres sangre de mi sangre». Hablamos de todo menos de lo esencial, de recetas olvidadas, de tíos muertos, salí con promesas vacías en los bolsillos, el peso del rechazo intacto como una losa. De regreso a la jungla urbana, encontré a Carlos peor, fiebre subiendo como mercurio en termómetro roto, tos profunda que sacudía su pecho como terremotos internos. El médico, un tipo con bata blanca y mirada cansada, diagnosticó neumonía incipiente en la consulta pública. «Cuidado con el estrés, señor, o esto empeora». Velé noches enteras, esponjas frías en su frente surcada, sopas de verduras que él apenas probaba con labios temblorosos. En la quietud febril, le confesé mis miedos más oscuros, voz susurrada en la penumbra: «Tengo pánico de amarte así, Carlos, porque perderte sería como apagarme yo mismo». Él tomó mi mano débil, pulso latiendo débil bajo la piel. «El amor no se pierde en la muerte, hijo, se transforma en eco eterno». Pero la transformación dolía como un parto a contrapelo. Elena volvió a la carga, ultimátum en mano como espada: «O dejas esa vida de sodomía, o cortamos la herencia y te dejamos en la calle». Carlos rió amargo, sonido como vidrio roto. «La herencia verdadera es mi alma libre, no billetes sucios». Ella se fue pisando fuerte, pero el aislamiento creció como hiedra venenosa. Amigos míos del barrio, esos compadres de cañas y chistes sucios, se distanciaron con excusas tibias al saber del «viejo gay, ¿estás con él?». «Qué fuerte, tío, no te juzgo, pero…». Soledad doble, como cadenas en tobillos y muñecas. Internamente, yo colapsaba como un edificio en demolición lenta. Sueños recurrentes donde robaba a Carlos de nuevo, pero él me veía con ojos milagrosos. Juzgándome en silencio eterno, despertaba sudando frío. El deseo reprimido mezclado con terror puro como veneno. Una noche de gin excesivo,
Lo besé en la mejilla prolongando el contacto, labios rozando arrugas saladas. Él no se apartó, pero al día siguiente fingió olvido total, el aire cargado de electricidad no dicha. Chispas esperando chispa. El punto de quiebre se acercó sigiloso cuando perdí el curro de repartidor, un cliente homofóbico se quejó de mi mirada de marica, y el jefe cedió como gelatina. Lo siento, Fran, tiempos duros. Desempleado y furioso, caminé horas por la Latina bajo lluvia fina, gotas mezclándose con lágrimas calientes en mis mejillas. Volví empapado hasta los huesos, Carlos me oyó entrar por el chapoteo. Siéntate, cuéntame el veneno. Lo hice, vomitando rabia cruda como bilis. Él escuchó inmóvil, luego, usa esto como combustible, quema el miedo hasta las cenizas. Pero el combustible ardió mal, torcido. Esa noche discutimos por una nimiedad un libro de Lorca mal colocado en la estantería, voces escalando como llamas. Eres un niño mimado, Francisco. Y tú un fósil ciego que no suelta el pasado. Palabras como cuchillos oxidados, cortando carne viva. Salí dando portazo, al bar de siempre, sexo anónimo otra vez en un rincón oscuro, cuerpos chocando sin alma. Mañana, resaca moral que me doblaba de náuseas. Reconstruir fue arduo como subir la cuesta de Moyano con piedras en los zapatos. Paseos cortos y tensos, conversaciones superficiales como charcos después de lluvia. Pero el lazo persistía, tenaz como raíz en hormigón. Carlos mejoró físicamente con medicinas amargas, pero emocionalmente las cicatrices frescas sangraban en silencio. Me enseñó a cocinar paella en la cocina minúscula, sus manos guiando las mías sobre el arroz humeante. Siente el calor del fuego, no lo veas como enemigo, es vida. Lección de vida disfrazada de receta, que caló hondo. Sin embargo, la presión social culminó en un pico brutal. Un artículo sensacionalista en un tabloide local de Quinta. Ancianos explotados por inmigrantes gays en el corazón de Madrid. No nombraba nombres, pero olía a chisme destilado por Elena, veneno en tinta barata. Llamadas anónimas al piso de madrugada, miradas hostiles en la calle como dagas. Carlos, indiferente como estatua, bastón en mano, la fama es para los que ven ilusiones. Nosotros tenemos la verdad. Yo, paranoico hasta el borde, propuse mudarnos a las afueras. No huyo de sombras, hijo, las enfrento. El conflicto interno me consumía vivo, un fuego lento en las vísceras. Amaba a Carlos, lo admití en silencio lascivo, su vulnerabilidad me atraía como imán a metal herido, su fuerza estoica me sostenía como pilar en ruina. Pero el tabú pesaba, la brecha de edad como abismo, su ceguera como cadena, mi culpa original como pecado, me paralizaba, congelado en el umbral del deseo. Noches de insomnio eterno, fumando en el balcón angosto, mirando las luces titilantes de Madrid como estrellas falsas y lejanas, preguntándome si este amor era salvación o nueva condena. Un día nublado en el jardín botánico, entre orquídeas exóticas y humedad pegajosa, él tropezó de nuevo en un sendero empedrado. Lo sostuve fuerte, nuestros cuerpos cerca en equilibrio precario, respiraciones sincronizadas en el aire espeso. Te necesito más que al aire, Carlos, murmuró, voz quebrada. Mi corazón latió desbocado. Y yo a ti, como al pan diario. El beso fue inevitable, suave como lluvia fina, exploratorio como manos en oscuridad. Sus labios secos pero cálidos contra los míos, mis manos temblorosas en su rostro arrugado. No fue pasión ardiente de juventud, fue reconocimiento profundo, dos almas encontrándose en la penumbra compartida, un pacto sellado en saliva y suspiros. Pero el regusto posterior fue amargo como fel. Culpa inmediata por aprovecharme del débil, miedo visceral al rechazo externo que acechaba. Carlos, sereno como siempre, tocó mi mejilla, el amor no pide permiso a jueces ni a sombras. Intentamos normalizarlo en secreto, besos robados en la cocina al amanecer, caricias susurradas en la penumbra del dormitorio. Sexo tierno, adaptado a su mundo táctil, toques lentos, susurros guías, no visuales ni pornográficos, fue liberador como exhalar tras apnea, pero frágil como cristal en manos torpes. La familia de él cortó todo lazo de golpe. Elena envió papeles legales por correo certificado, desheredado por comportamiento inmoral. Por tu vergüenza eterna, tío. Carlos los quemó en la cocina esa noche, el humo acre oliendo a cierre definitivo, cenizas revoloteando como mariposas negras. Libre al fin, sin cadenas de oro falso.
Mi propia crisis familiar estalló paralelo, mamá enferma de nuevo, voz débil al teléfono. Fui corriendo, confesé la relación en la habitación de hospital, olor a desinfectante quemando nariz. Amo a un hombre, mamá, y me ama de vuelta. Silencio eterno, luego, si te hace feliz en esta vida dura. Cuídalo bien. Victoria pírrica, amarga como medicina. La historia se tensaba como cuerda de guitarra a punto de romperse, el clímax asomando en el horizonte. Madrid, testigo indiferente con sus 7 colinas, esperaba el estallido con la paciencia de una diosa cruel. La calma postbeso fue ilusoria, un espejismo en el desierto emocional de nuestras vidas entrelazadas, como el sol de invierno madrileño que calienta la piel pero no el alma helada. Carlos y yo navegábamos un nuevo territorio minado de dudas y descubrimientos inesperados, un laberinto donde cada paso era apuesta. Sus manos, callosas por décadas de trabajo manual en una imprenta olvidada, había sido tipógrafo, componiendo letras que otros leían sin saber el sudor detrás. Exploraban mi cuerpo con una delicadeza reverente que contrastaba brutal con mi urgencia juvenil, impulsiva como un toro suelto. Despacio, Francisco, el placer es un río sereno, no una cascada violenta que arrasa todo, me susurraba en la penumbra, y yo aprendía a fluir con él, a dejar que el deseo se construyera en capas sutiles, como las cebollas en un cocido madrileño cocinado a fuego lento, sabores que se funden sin prisa. Pero el mundo exterior no fluía con nuestra corriente íntima, era un río turbio, lleno de obstáculos y remolinos hostiles. Las miradas en el metro abarrotado se volvieron cuchillos afilados, perforando nuestra burbuja. Un vecino anónimo dejó una nota garabateada en la puerta de madera astillada: pervertidos asquerosos, váyanse de este barrio decente o llamamos a la pasma. Carlos la leyó con los dedos sensibles, riendo bajo como un trueno lejano. La ignorancia es su ceguera elegida, no una maldición. Yo, menos estoico, hervía por dentro, el rechazo societal avivando mi demonio ancestral, la convicción profunda de que mi amor era sucio, pecaminoso, merecedor de castigo divino o social, un estigma tatuado en la piel invisible. Noches en vela donde me despertaba sobresaltado, viéndolo dormir plácido a mi lado, preguntándome en silencio si esto era redención verdadera o solo una nueva prisión dorada, con barrotes de dependencia mutua. El trabajo nuevo llegó por casualidad afortunada, un soplo de aire en la asfixia, barman en un local LGTB cutre pero vibrante en Chueca, el corazón latiendo rosa y arcoíris de Madrid, donde las banderas flamean orgullosas y los besos son moneda corriente. Allí, por primera vez en años, me sentía visto de verdad literal y metafóricamente, compañeros de barra compartiendo historias de coming out traumáticos sobre cócteles multicolores, clientes que coqueteaban sin malicia, solo con hambre de conexión genuina. Trae a tu viejo alguna noche, Fran, que lo adoptamos, bromeaban con guiños, y lo hice, temblando de nervios. Carlos, nervioso en su traje raído de los domingos, sorbió un vermú dulce mientras yo mezclaba jeans con manos expertas, la multitud ruidosa lo envolviendo como un manto cálido, bailes lentos donde yo lo guiaba por la pista improvisada, su risa ronca resonando sobre el pulso electrónico. Esto es vida de verdad, no supervivencia, me dijo al oído, aliento cálido contra mi cuello, y por una hora, creí que sí, que el mundo podía ser nuestro. Pero la euforia duró lo que un cigarro en tormenta, evaporándose rápido. Elena reapareció sin aviso, no sola esta vez, flanqueada por un abogado de corbata roja y mirada de tiburón, irrumpiendo en el piso una mañana de resaca colectiva. Tío, estás completamente loco de remate. Este niñato te manipula por la pasta, te chupa la sangre como un vampiro, acusó, voz chillona como uñas en pizarra. Carlos, pálido bajo la luz cruda de la bombilla, negó con cabeza firme. Es amor puro, Elena, no una transacción de putas y clientes. El abogado, carpeta en mano, mostró papeles falsos impresos en oficina barata, mi supuesta deuda, con Carlos por servicios no especificados, un bluff burdo pero que dolía como puñalada. Salí furioso como un rayo, confrontando a Elena en el portal húmedo. Él te dio todo en vida, y tú lo traicionas por chismes de taberna. Ella escupió veneno, tú eres el traidor mayor, seduciendo a un inválido por herencia. Eres escoria. La policía cercana por el ruido nos separó, escena pública humillante que atrajo curiosos como moscas a mierda. De vuelta al piso, con el eco de gritos en las orejas, Carlos me consoló con brazos abiertos. Su fragilidad ahora mi escudo. La familia elige siempre la sangre sobre el corazón latiendo, es su maldición. Pero la semilla de duda plantada por Elena germinó rápida,
Enredadera tóxica, ¿y si tenía razón amarga? ¿Era yo el ladrón emocional definitivo, robando no cartera sino alma? Terapias internas me salvaban a duras penas, caminatas solo por el Parque del Oeste al atardecer, gritando en silencio al viento que azotaba los pinos, recordando mi intento inicial de robo en la plaza, cómo su voz me detuvo como un muro invisible. ¿Karma cruel o destino caprichoso? Ahora el lazo era más profundo, más peligroso, un nudo gordiano que ahogaba. La salud de Carlos empeoró de nuevo, traicionera como amante celoso, tos crónica que rasgaba su pecho, fatiga que lo clavaba al sillón como plomo. El médico en la consulta pública, con estetoscopio frío, diagnosticó, estrés agravando lo viejo, señor, relájese o esto lo tumba. Culpé al drama familiar, a Elenas Veneno, proponiendo terapia de pareja en centros LGTB, pero en español y adaptada a ciegos, era un laberinto burocrático. En cambio, leímos poesía en las noches tranquilas, yo declamando para el Lorca y sus odas Gaya en la voz baja, verde que te quiero verde, verde viento, verdes ramas, y sus lágrimas mojaban mis dedos entrelazados, saladas como mar Mediterráneo soñado. Mi mamá llamó desde el hospital esa semana, voz un hilo, cáncer avanzado, metástasis como invasores. Fui volando, esta vez con Carlos al teléfono como ancla. Cuéntale todo, Francisco, la verdad pesa menos que el secreto. Lo hice en la habitación estéril, olor a yodo quemando fosas nasales, amo a un hombre, mamá, ciego pero vidente del alma, y me ama sin condiciones. Silencio eterno, roto por un suspiro tembloroso, si te hace feliz en este valle de lágrimas. Cuídalo como él a ti, hijo. Vuelo emocional, alas prestadas en jaula rota. Pero el clímax se cocinaba a fuego lento en las sombras. Una noche de juerga en el bar de Chueca, Javier irrumpió como fantasma borracho, ojos inyectados en celos y alcohol. ¿Ese viejo decrépito? Patético, Fran, mereces carne fresca. Pelea estalló, puños volando en la barra pegajosa, sangre en mi labio partido. Policía arrastró, detención breve en Calabazo Frío. Carlos pagó fianza al amanecer, voz serena, no vales la cárcel por idiotas, hijo, vales libertad. Vergüenza máxima, un baño de realidad helada. Al día siguiente, confrontación cruda en el piso, no puedo más con este odio constante, Carlos. El mundo nos mastica vivos. Él, inmóvil, entonces ámame más fuerte, como antorcha en la noche. Beso desesperado, sexo urgente y catártico en el sofá, cuerpos chocando como olas en acantilado. Mañana, resolución nacida del agotamiento, mudarnos a un pueblo tranquilo, Toledo con sus murallas antiguas, lejos del graindo urbano que nos desgastaba. Pero el destino, ese hijo de puta, intervino con saña. Elena demandó custodia legal de Carlos, ridículo como farsa, alegando incapacidad mental por vejez, juicio en sala fría de juzgado madrileño. Carlos testificó con voz firme como roble, Francisco es mi compañero elegido, mi luz en la oscuridad, no un carcelero. Yo al lado, temblando como hoja, sudor frío en palmas. Juez, hombre de gafas gruesas y empatía sorprendente, desestimó el caso, el amor, señores, es derecho humano, no propiedad familiar. Victoria pírrica, agotadora como maratón en arena. Postaudiencia, el colapso nos golpeó. Carlos sufrió un ataque al corazón menor en el taxi de vuelta, dolor lancinante en el pecho como puñal. Hospital Gregorio Marañón, luces fluorescentes frías, mi mano en la suya enguantada. No me dejes ahora, amor, supliqué, voz rota. Él sonrió débil, labios azulados, nunca, Francisco, somos eternos. Recuperación fue lenta como río en sequía, yo renuncié al bar temporalmente, cuidándolo full time en la rutina de medicinas y paseos cortos. Aislamiento autoimpuesto, pero amigos de Chueca visitaban con bandejas de tapas, trayendo risas forzadas. Sois icons de resistencia, tíos, decían, pero yo veía las grietas. Internamente, la duda persistía como espina clavada, amor puro o codependencia tóxica. Sesiones con terapeuta solo en centro comunitario, explora tu identidad más allá de él, Francisco, no seas su sombra. Difícil, porque Carlos era mi espejo roto, reflejando verdades que dolían mirar. El verano trajo calor asfixiante, bochorno que pegaba ropa a piel. Paseos al amanecer, cuando Madrid aún dormía perezosa. En los jardines del Palacio Real, bajo olmos centenarios, él propuso, casémonos a nuestra manera,
sin curas ni papeles. Risa ahogada en lágrimas, votos improvisados al viento, en la oscuridad, te elijo, en la luz, te amo. Pero el pago de la felicidad siempre llega factura en mano. Mamá empeoró rápido, fui solo al funeral, lluvia gris en cementerio de Vallecas, tierra húmeda tragando ataúd. De vuelta, Carlos más frágil, ojos perdidos, perdía la mía así, en silencio. Compartimos duelo en abrazos mudos, lágrimas mezcladas. La historia se inclinaba hacia el clímax, tensiones acumuladas como nubes de tormenta listas para descargar rayos sobre nuestras cabezas. El turning point llegó como un trueno seco en cielo despejado. En una tarde de otoño melancólico donde las hojas del retiro crujían bajo nuestros pies como huesos frágiles. Un tapiz dorado y rojo que Madrid pisoteaba indiferente. Habíamos salido a caminar para despejar mentes, Carlos más recuperado de su episodio cardíaco. Bastón golpeando rítmicamente el sendero de grava como un pulso desafiante. Hablábamos de futuro posible, un piso compartido en las afueras. Viajes cortos a la costa andaluza donde el mar susurra absoluciones, palabras ligeras flotando en el aire fresco. De repente, su móvil vibró insistente en el bolsillo, rompiendo el hechizo, Elena al otro lado. Gritando histeria pura. «Has matado a la tía con tu escándalo de maricas. Murió anoche en el hospital, sabiendo de tú. Aberración asquerosa». Mentira descarada, su hermana había fallecido años antes en accidente, pero el golpe fue calculado con maldad quirúrgica, un dardo envenenado directo al corazón vulnerable. Carlos se detuvo en seco, rostro ceniciento como yeso agrietado, bastón temblando en su puño. No puede ser, balbuceó, voz un hilo rasgado. Cayó de rodillas sobre la hojarasca húmeda, bastón rodando lejos como traidor. Yo lo sostuve por los hombros, pánico subiendo como bilis. Respira, amor, respira hondo. Pero él jadeaba irregular, mano en el pecho donde el dolor irradiaba como fuego líquido. Ambulancia aullando por avenidas, hospital de nuevo con sus pasillos estériles y olor a antiséptico que quema almas. Diagnóstico brutal, estrés inducido exacerbando el corazón débil, infarto masivo que lo dejó al borde del abismo. En la UCI, tubos serpenteando como venas artificiales, pitidos monótonos como veredicto, yo al lado de la cama, mano en la suya fría, rogando al vacío, quédate conmigo, Carlos, no me dejes en esta oscuridad sola. Sus ojos, nublados por morfina, me buscaron a tientas. Te amo, hijo. Recuérdalo siempre. Luego, luz apagada en monitores, silencio ensordecedor. Vigilé noches enteras en esa sala blanca, cafeína negra en vasos de plástico y lágrimas saladas como océano. El tiempo estirándose como goma rota. Elena irrumpió al alba, ojos rojos de fingido duelo, fuera de aquí, asesino de familia. Tú lo mataste con tu corrupción. Seguridad la sacó a rastras, pero sus palabras se clavaron como astillas. Familia lejana de Carlos llegó en tropel, tíos y primos con cruces al cuello juzgándome en susurros. Pobre Carlos. Envenenado por este parásito gay, ojalá se salve para repudiarlo. Yo, mudo y roto, absorbía el odio como esponja, el peso aplastándome el pecho hasta ahogar. Días después, milagro frágil, él despertó débil como polluelo, voz un susurro, lo siento, Francisco, por arrastrarte a mi pozo. Negué furioso, lágrimas frescas, eres mi luz, no carga, sin ti soy ceniza. Pero el daño era profundo, irreversible como cicatriz. Alta médica con advertencia tajante, reposo total absoluto, o el próximo es el último. Codependencia al máximo nivel, yo convertido en enfermero, amante, sombra total, él, dependiente pero digno, rechazando lástima con miradas invisibles. La ciudad se volvió enemiga declarada, un laberinto de hostilidad. Chueca, antes refugio arcoíris, ahora recordatorio punzante de peleas pasadas y juicios velados. Vecinos golpeaban paredes al oír risas, notas anónimas bajo la puerta, muerte a los invertidos. Propuse huida desesperada, a Barcelona con su orgullo eterno, o Valencia con playas curativas. Él dudó, bastón en mano, Madrid es mi tumba elegida y mi cuna, no huyo de raíces. Internamente, yo tocaba fondo rocoso, oscuridad absoluta. Pesadillas recurrentes donde lo robaba de nuevo en la plaza. Pero él abría ojos milagrosos y me juzgaba con desprecio eterno, despertaba gritando. Sudor frío empapando sábanas, él consolando con manos temblorosas, tu culpa es ilusión, Francisco, el pasado no dicta presente.
Terapia improvisada con psicólogo del barrio. El trauma del rechazo familiar se proyecta aquí, como sombra larga. Enfréntalo o te ahoga. Lógico en papel, pero dolía como extracción dental sin anestesia. Elena no paró, implacable, cartas legales acumulándose como deudas, alegando incapacidad total de Carlos para protegerlo de manipuladores. Batalla judicial en juzgado atestado, testimonios de amigos de Chueca defendiendo con pasión. Son felices de verdad, juez, amor no es crimen. Yo en el banquillo, voz temblorosa narrando nuestra odisea. Juez, mujer de ojos agudos, el amor es derecho inalienable, no posesión familiar. Ganamos por los pelos, pero Carlos salió exhausto, cuerpo traidor. En casa, silencio pesado como plomo fundido. Él leía en braille libros de Machado, dedos danzando sobre puntos, yo escribía un diario febril de nosotros, páginas garabateadas, para que, veas, cuando yo no pueda contar. Temor real a su mortalidad me roía, un gusano en manzana. El clímax se acercaba como sombra alargada. Una noche de tormenta rabiosa, relámpagos iluminando grietas en paredes, él deliró en fiebre, Miguel, perdóname por negarte. Celos absurdos me golpearon como mazazo, ¿quién soy yo para ti, un sustituto barato? Él, lúcido en destello, mi redención final, no eco pasado. Beso salado de lágrimas, pero amargo en aftertaste. Decisión nacida del abismo, confrontar su pasado enterrado. Viaje corto a Aranjuez, tren traqueteando recuerdos. Campos secos bajo sol pálido, él guiando con memoria, aquí nos besamos por primera vez, bajo olivos testigos. Lloró ronco, yo lo abracé, aquí te beso yo, presente eterno. Catarsis fluida, lágrimas lavando veneno. Pero el pago fue inmediato, en el tren de vuelta, su salud colapsó de golpe, dolor agudo en pecho. Hospital otra vez, sirenas aullando. No más, Carlos, mereces paz, supliqué en pasillo estéril. Él, tubos en nariz, si más, por nosotros, el amor exige todo. Toqué fondo absoluto, solo en sala de espera, paredes blancas cerrándose, llamé al fantasma de mamá en mente. Ayúdame a sostener. Respuesta interna, eco débil, fuerza propia, no prestada. El secreto final se reveló entonces, como carta marcada en partida trucada. El sobre llegó por correo esa tarde, mientras él dormía sedado, lee en privado, con corazón abierto, nota en letra temblorosa. Dentro, testamento notariado, todo a mi piso, ahorros magros, recuerdos, pero con condición clavada como daga. Promete no atarte a mi sombra eterna, vive libre, como mereces. Shock me paralizó, sobrecayendo de manos inertes, sollozos rompiendo silencio como dique roto. Dolor agudo en pecho, como suyo, luego V total, fragmentos de alma esparcidos, finalmente, telita absoluto, cuerpo inmóvil en suelo frío, mundo colapsando en negro vacío. Lo confronté al amanecer, voz rota, ¿por qué este sacrificio, Carlos? ¿Me echas? Él, débil pero ojos videntes, porque te amo lo suficiente para soltarte, no encadenarte. Silencio eterno cayó, yo destrozado en suelo, inmóvil como estatua rota, sui sp en abismo sin fondo, preguntas sin eco. El clímax no fue un estruendo público en la plaza mayor, con multitudes juzgando, sino un susurro íntimo en la penumbra de su habitación hospitalaria, con el tráfico lejano de Madrid como banda sonora indiferente, un pulso vital que continuaba ajeno a nuestro drama. Después del testamento, revelado como bomba de relojería emocional, el aire entre nosotros se volvió irrespirable, cargado de verdades no dichas que flotaban como humo tóxico. Yo, sentado al borde de la cama estrecha, sosteniendo su mano fría y venosa como hoja otoñal, rompí el silencio asfixiante con voz quebrada, no puedo aceptarlo, Carlos. No quiero tu dinero polvoriento ni tus sombras, quiero tu vida entera, jodidamente egoísta. Él sonrió débil, labios agrietados, ojos cerrados en fatiga, la vida es esto, Francisco, elegir sin cadenas, o perecer atado. Elegí en ese instante, el corazón latiendo desbocado. Esa noche, bajo luces tenues de fluorescentes, hablé lo impensable, palabras que ardían en garganta como ron puro, te amo con todo mi ser roto, pero este amor nos está matando a fuego lento. Tu familia venenosa, la ciudad que nos escupe, tu cuerpo traidor. Todo conspira contra nosotros como jueces invisibles. Lágrimas rodaron lentas por sus mejillas arrugadas, surcos profundos como ríos secos. Entonces ve, hijo, sé libre como el viento que no ata.
Palabras cortaron como vidrio roto en carne viva, un adiós disfrazado de liberación. Me levanté tambaleante, puerta metálica en mano fría, pero volví como imán atraído, abrazándolo con fuerza que dolía, no sin ti, nunca sin ti. Cambiemos el juego, juntos, o no jugamos. El rechazo visceral a la codependencia tóxica fue el clímax verdadero, no explosión sino implosión controlada. Llamé a Elena al amanecer, voz temblorosa pero acerada como espada, para allá. O te demando por acoso y difamación hasta dejarte en la ruina. Clic seco al otro lado, derrota muda. A mi familia, carta manuscrita enviada por correo ordinario, he encontrado mi verdad en el amor prohibido. Acéptenla o borren mi nombre, pero vivo auténtico, no a medias. Sello pegado, cierre simbólico. Con Carlos, pacto forjado en sudor y lágrimas, terapia separada y conjunta en centro LGTB accesible. Límites claros como líneas en mapa. Él aceptó ayuda profesional para su corazón rebelde, medicinas nuevas, dieta estricta, yo. Para mi trauma enquistado, sesiones donde vomitaba miedos ancestrales. Paseos cortos por parques cercanos, pero con propósito renovado, planear futuro realista. No romántico de cuentos, un piso adaptado, trabajos estables, vida sin drama impuesto. No fue NAO ni cinematográfico, fue interno, visceral, emocional puro destilado en gotas. Yo, diciendo no rotundo al sacrificio eterno que nos consumía, él, aceptando ayuda sin vergüenza de macho viejo, voz firme, si el orgullo mata, renuncio por ti. En el retiro postalta, bajo lluvia fina que lavaba hojas caídas, nos besamos como iguales absolutos. No salvador y salvado, labios iguales en ternura, manos entrelazadas sin jerarquía. Lluvia mezclada con lágrimas, catarsis fluyendo como río desbordado. La liberación post-confesión fue torrente, sexo tierno en cama hospitalaria prestada al volver. Hablando miedos en susurros entre caricias, temo perderte en cada latido, confesó él, voz ronca. Yo temo no merecerte, ser el ladrón que siempre fui, respondí yo, piel contra piel. No clímax físico, sino emocional, capas peladas hasta hueso desnudo. Vulnerabilidad compartida como armadura nueva. Elena, Enuku, se retractó parcial, visitando el piso con ramo marchito y arrepentimiento fingido. Perdóname. Tío, el miedo me cegó más que tus ojos. Él lo hizo sin rencor, abrazo breve, el perdón es para los vivos, no fantasmas. Mi familia, lenta como río Manzanares, respondió con foto de mamá post-funeral, mi hijo valiente. Orgullo oculto. Eco distante, pero bálsamo. Carlos se fortaleció gradual, dieta de verduras y pescado a la plancha, medicinas tragadas con agua del grifo, caminatas diarias que lo enderezaban como árbol tras tormenta. Yo, nuevo curro en editorial pequeña de Malasaña, irónico eco de su pasado tipográfico, escribiendo relatos LGTB anónimos que sangraban verdad. Nuestra historia, pero con final feliz inventado, bromeaba él, dedos en braille sobre mis páginas. No triunfo grandioso de película, solo vida auténtica, cotidiana, cosida con hilos resistentes. Paseos de vuelta a Plaza Mayor, donde el robo fallido inició todo, riendo del absurdo. Intenté robarte cartera, y acabé robándote alma. Me salvaste tú a mí, ladrón de corazones, replicaba, bastón ligero ahora. El Uka-Otrao trajo curación agridulce, no lineal ni perfecta, sino como cicatriz que pica pero resiste. Elena, rota por su propia soledad reflejada, se retractó total, visitando el piso renovado con bizcochos caseros y confesión temblorosa. Perdóname, tío, el miedo a lo diferente me convirtió en monstruo. Carlos lo hizo sin esfuerzo, abrazo prolongado, el perdón libera al que da, no solo al que recibe, vete en paz. Ella se fue transformada, un puente frágil reconstruido. Mi familia, en su ritmo lento de provincias, envió carta con foto de hermanos menores, orgullosos de ti, Fran. La sangre no juzga. Mamá seco perduraba, suave aprobación póstuma. Carlos se fortaleció visible, dieta estricta de gazpachos veraniegos y paellas ligeras, medicinas diarias como ritual, caminatas que lo erguían, bastón ahora accesorio más que muleta. Siento el pulso de la ciudad de nuevo, decía, sonriendo grietas sabias. Yo, afianzándome en la editorial, pluma volando sobre papeles que narraban amores marginados, nuestra historia, pero multiplicada en voces silenciadas. Ironía dulce, su pasado imprimiendo mi presente. No fue THNGLN de héroes, solo derecho a vivir correctos, auténticos en grietas.
Amigos de Chueca invadían domingos con barbacoas en el balcón angosto, risas ahogando ecos pasados. Sexo evolucionó, tierno exploratorio, risas entre toques, su ceguera un lienzo para sensaciones puras. Sientes más que ves, murmuraba él, y yo aprendí a ser cuerpo entero. Pagos menores persistían, chequeos médicos eternos, miradas ocasionales en calle. Pero resistíamos como raíces en hormigón. Elena visitaba mensual, tensa pero genuina, familia mía, llamadas semanales con chismes neutros. Cate tu con de am sutil, no fanfarria. Un atardecer en balcón, sol tiñendo Madrid de oro líquido, él apoyado en baranda, mira por mí, Francisco, describe el mundo que nos vio nacer. Voz suave, la ciudad brilla caótica, ríos de luces como venas vivas, gente apresurada pero libre en sombras. Como nosotros, rotos, pero enteros. Silencio cómodo, manos entrelazadas, viento fresco querín ecos. Pregunta final, ligera como pluma, ¿valió la pena el robo inicial? Sonrisa lenta, robé un corazón ciego, y gané uno vidente. ¿Y tú? Eco, ganamos la vida. Imagen final, dos siluetas en balcón contraponiente, bastón quieto, Madrid abajo indiferente pero testigo. Cita susurrada, la vida no es ver colores, es sentir pulsos. Y sentimos todo, eterno.